Шупашкарта транспорт реформине улшӑнусем кӗртес тӗллевпе иртекен сасӑлав малалла пырать. Аса илтеретпӗр, унччен вӑл раштав уйӑхӗн 25-мӗшӗччен пынӑ пулсан, халӗ пӗтӗмлетӳсем кӑрлач уйӑхӗн 15-мӗшӗнче паллӑ пулӗҫ. Транспорт реформине улшӑнусем кӗртес тӗллевпе ирттерекен сасӑлав уҫлӑхӗ интернетри «Уҫӑ хула» порталта вырнаҫнӑ. Пӗтӗмпе 12 ыйту. Хальлӗхе 3500 ҫын хӑй шухӑшне пӗлтернӗ. Вӗсенчен ҫурри специалистсен сӗнӗвӗсемпе кӑмӑллӑ. Анчах та транспорт реформипе килӗшменнисем те ҫук мар. Ҫапла хулан пӗр районӗнчен теприне, пӗр транспортран тепри ҫине куҫса ларсан ҫеҫ ҫитме май пурри канӑҫсӑрлантарать хӑшӗсене. 22-мӗш маршрута вара чылайӑшӗ каялла тавӑрма ыйтать. Сасӑлав кӑрлач уйӑхӗн 15-мӗшӗнче вӗҫленӗ. Ӑна тӑсни ытларах халӑхӑн шухӑшне, сӗнӗвне шута илме май парӗ.